بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Nniɣ-d ad nehder ɣef yiles. Yenna-d Sidi Ṛebbi, surat Qaf, l'aya tis 18: وما يلفظ من قول، yeɛni ibn Adam, lɛebd. وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب. Kra n wawal ad yini lɛebd, ɣur-s aɛessas ihegga. Raqib, raqib, ɣur-s aɛessas ihegga. Akka i tt-id-icreḥ Si Muḥend Ṭeyyeb, Allah yedker belxir. Teẓram akk belli ɣur-neɣ sin lmuluk, yiwen sya, yiwen sya. Yiwen iketteb lḥasanat, yiwen iketteb ssiyat. Kra n wayen ara d-yini lɛebd, kra n wayen ara yexdem lɛebd, ad yettwakteb. والرسول صلى الله عليه وسلم yenna-d deg yiwen lḥadit i d-yewwi yiwen uṣaḥbi umi qqaren Sɛed, Suhayl ben Sɛed, yenna-yasen: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Yenna-yasen i ṣṣaḥaba, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, win ara yi-iḍemnen ayen yellan gar iɣesmaren-is, gar iḍarren-is, أعزكم الله, ad s-ḍemneɣ lǧennet. Gar iɣesmaren-is d iles. Deg yiwen lḥadit nniḍen i d-yewwi Muɛad ben Jabal, رضي الله عنه, yenna-yas Muɛad ben Jabal: يا رسول الله، أخبرني عن عمل يدخلني الجنة ويبعدني عن النار، أو يباعدني عن النار. Ya Rasulullah, xebber-iyi-d acu ara xedmeɣ ad kecmeɣ ɣer lǧennet, wa ad beɛdeɣ ɣef tmes. قال, yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: testeqsaḍ-d ɣef yiwet lḥaǧa i yellan tmeqqer mliḥ, mliḥ. لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه. Testeqsaḍ-d ɣef lḥaǧa i yellan tmeqqer mliḥ, walakin win fi ara tt-issishel Sidi Ṛebbi, teshel, azza teshel. Yeḥka, yenna-yas-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ɣef أركان الإسلام الخمسة. Yenna-yas: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، تقيم الصلاة، تؤتي الزكاة، تصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال, umbeɛd yenna-yas Ṛṛasul, tigi أركان خمسة. ثم yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ألا أدلك على أبواب الخير؟ Ad k-ssneɣ iberdan n lxir. Yenna-yas Muɛad ben Jabal: بلى يا رسول الله. Sken-iyi-ten-id. Yenna-yas: الصوم جنة, yeɛni d sster, والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Yeɛni ṣṣadaqa. Yeqsed dis ṣṣadaqat, mačči d zzakat. Ṣṣadaqat-agi nniḍen, xaṭer zzakat yudris-id. Ikemmel yenna-yas: وصلاة الرجل في جوف الليل. Tlata leḥwayeǧ. Tamezwarut, الصوم جنة, الصوم النوافل, xaṭer الصوم المفروض, Remḍan, deg win la, atan iḍker-it-id di الأركان الخمسة. Ikemmel yenna-yas tiwwura n lxir, tiwwura ara k-yessiwḍen ar lǧennet, الصوم جنة, ṣṣadaqa tessexsay zzɛaf n Ṛebbi mi yezɛef fell-ak, akken ara ssexsin aman times. Taẓallit n lɛebd, n umdan, ama d argaz ama tameṭṭut, deg yiḍ. Tagi umi neqqar qiyam lleyl. Umbeɛd yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeɣra-d yiwet l'aya: تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Ctaqen ad ṛwun iḍes. تتجافى, ihder-d ɣef wigi yettẓallan qiyam lleyl. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال، umbeɛd yenna-yas Rrasul صلى الله عليه وسلم: ألا أخبرك برأس الأمر كله؟ Ad k-sekneɣ ayen رأس الأمر، yeɛni aqerruy, lḥaǧa yeɛlayen akk. وعموده وذروة سنامه. Sanam, tin akken n ulɣem, tarurt-nni n ulɣem, tin i yeɛlayen akk. Yenna-yas: بلى, yenna-yas: ih, a رسول الله. Yenna-yas: رأس الأمر الإسلام. Lislam, yeɛni win ara ikecmen lislam, teẓram lmeftaḥ bakken ara tkecmeḍ lislam, شهادتان. وعموده الصلاة. Ajgu, taẓallit. U ikemmel lḥadit-agi, armi s-yenna: ad k-id-xebbreɣ s wayen yugaren akk ayagi. Yenna-yas: d acu? Yenna-yas: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عنك هذا. Rrasul صلى الله عليه وسلم yeṭṭef akkagi iles-is, yenna-yas: كف عنك هذا. I s-yenna i uṣeḥbi-agi. Ad txedmeḍ akk ayagi, وكف عنك, yeɛni yeṭṭef iles-is, yenna-yas: كف عنك هذا. Ḥbes wagi. Yenna-yas Muɛad: يا رسول الله, yenna-yas, ad nettwaḥaseb ɣef wayen ad d-nini? Yenna-yas Rrasul صلى الله عليه وسلم: d iles-agi ara isnegmen lɣaci ɣef wudem-nsen i ǧahennama. D ayen i d-izreɛ, d ayen i yezreɛ yiles-agi ara d-imger lɛebd-nni yawm i ǧahennama. Fa iles-agi, netta i d laṣel akk, am akka tettwalim, n ccer. Yenna-d Ṛebbi سبحانه وتعالى, surat Isra, layat 36: ولا تقف ما ليس لك به علم. Ɣur-k ad tettebɛeḍ ayen ur teẓriḍ ara. Ɣur-k ad d-tiniḍ walaɣ lḥaǧa kečč ur tt-twalaḍ ara. Ɣur-k ad d-tiniḍ sliɣ lḥaǧa kečč ur tt-tesliḍ ara. Ɣur-k ad d-tiniḍ ɛelmeɣ lḥaǧa kečč ur tt-teɛlimeḍ ara. Yenna-d, yeɛni, nsi akken ad neɣṣeb cwiya. Yenna-d Abu Musa al-Ash'ari, yiwen uṣeḥbi ameqqran, رضي الله عنه, yenna-yas i Rrasul صلى الله عليه وسلم: أي المسلمين أفضل؟ أي المسلمين أفضل؟ Acu i s-yenna Rrasul صلى الله عليه وسلم؟ من سلم المسلمون من يده ولسانه. Win akkenni ccer ur yessaweḍ ara ar inselmen nniḍen ccer, ama s ifassen-is, ama s yiles-is. Wagi d ineslem. Lmuḍuɛ ɣezzif. Ad nader kan lḥadit nniḍen عن عقبة بن عاصم رضي الله عنه, yenna-yas, yesteqsa Rrasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: يا رسول الله، ما النجاة؟ D acu d leslak? D acu d leslak? I ddunit, i laxert. Acu s-yenna Rrasul صلى الله عليه وسلم? أمسك عليك لسانك. Ṭṭef iles-ik. Ṭṭef iles-ik. Ur ṭṭul ara lɣaci. Umi ذكر أركان الإسلام الخمسة, akken ad nessifses cwiya taswiɛt, yenna-yak Rrasul صلى الله عليه وسلم, yeqqim lak d ṣṣaḥaba, qqimen i lǧameɛ. Yenna-yasen: tura ad d-ikcem yiwen urgaz من أهل الجنة. La ttṛajun anwa ara d-ikecmen. Ssikiden. Ad t-ikcem-d yiwen urgaz ur t-ssinen ara. Ass nniḍen kif kif, iɛawed-asen: يطلع عليكم رجل من أهل الجنة. La ssikiden. Argaz-agi من أهل الجنة. D winna i d-yuɣalen. Ur t-ssinen ara. D afellaḥ, ixeddem lxedma-ines, ixeddem ddin-is. Mmi-s n Ɛumar ben Lxeṭṭab, رضي الله عنه, umi qqaren Ɛebdellah, iruḥ ar urgaz-agi, yebɣa ad iẓer d acu ixeddem. Imi i s-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, wagi من أهل الجنة. Iɛuss-it acu ixeddem. Yufa ur ixeddem ara kra n leḥwayeǧ izaden ɣef أركان الإسلام الخمسة. Ad ikker ṣṣbeḥ, ad iẓẓal taẓallit-is, ad iruḥ ɣer lxedma-ines. Lweqt n tẓallit ad iẓẓal, lweqt n lxedma ad ixdem, lweqt n yiḍes ad iṭṭes. Ula d qiyam lleyl ur t-ixeddem ara. Mbeɛd isteqsa-t Ɛebdellah ben Ɛumar, رضي الله عنهما. Yenna-yas: "Ay yellan, ay yellan. Tura i d-yenniḍ acu n sser? Ayɣer keččini, imi zik Rebbi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yak ad ikcem urgaz i lǧennet, argaz i lǧennet, kečč i d-ikecmen ɣef berdayen." Yenna-yas: "Xeddmeɣ lxedma-inu, ttaṭṭafeɣ iles-iw, ur deg wul-iw ur sɛiɣ cceḥna i ḥetta yiwen." Qqaren imezwura-nneɣ, ad d-negri zzman, ara afellaḥ d mmi-s, d win yeṭṭfen iles-is, ara iselken i ddunit-agi. Qqaren diɣen awal am uṣurdi. Ṣerref-it anda ara iɛeddi. Qqaren diɣen iles izeddem ddnub. Ad wen-d-ḥkuɣ kan yiwet teḥkayt teḍra i lweqt n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yiwen qqaren-as Ɛubayd مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم, ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-d llant snat tlawin uẓament, qqiment deg yiwen umkan la ttqeṣṣirent. فجعلتا تأكلان لحوم الناس. Settent aksum n medden. Yusa-d yiwen urgaz ar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: "يا رسول الله، ها هنا امرأتان صائمتان وقد كادتا أن تموتا." Snat tlawin dagi uẓament, anta qrib ad mmtent. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: "Awit-tent-id." Asmi d-usant snat tlawin-nni, yenna-d Ɛubayd-agi, yenna-yas: "Awi-d aqedduḥ." Iruḥ yewwi-yas-d aqedduḥ. Yenna-yas i yiwet deg-sent: "أعزكم الله, err-d ar uqedduḥ-agi." Yenna-d: "فقاءت قيحا ودما وصديدا." Iderra. حتى قاءت نصف القدح. Tɛemmer-it armi d nnṣaf. فقال للأخرى, yenna-yas i tinna nniḍen diɣen: "Ruḥ ula d kemmini, err-d." أعزكم الله. Kif kif, tenna-yak terra-d idammen, terra-d lqiḥ. Armi yeččur uqedduḥ-nni. Yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: "إن هاتين صامتا عما أحل الله وأفطرتا على ما حرم الله عليهما. إن هاتان صامتا على ما أحل الله وأفطرتا على ما حرم الله عليهما. جلست إحداهما إلى الأخرى فجعلتا تأكلان لحوم الناس." Qqiment lwaḥid snat-agi, yenna-yas snat-agi, uẓament ɣef wayen iḥell Sidi Ṛebbi, feḍrent ɣef wayen iḥeṛṛem Sidi Ṛebbi. Qqiment lwaḥid, la settent deg uksum n lɛibad. Ad nkemmel kan s lmiɛraǧ. Teslam kan s lmiɛraǧ, asmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iruḥ i Mekka ar Lbeyt Lmeqdes, Lisra, u Beyt Lmeqdes yuli ar igenwan, qqaren-as lmiɛraǧ. D acu yeẓra Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam dinna? Gar wayen yeẓra, iwala yiwen, kra n lqewm sɛan accaren-nsen ttwaxdamen s nnḥas. D acu xeddmen? Gezzren iqudam-nsen, gezzren idmaren-nsen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-as i Ǧebril, yenna-as: "Anwi-ten wigi?" Yenna-as Ǧebril: "هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم." Wigi setten aksum n medden u heddren ɣef lɛerḍ n medden. Taneggarut, sagi tuzelt, yiwen qqaren-as Samuratu bnu Ǧundub, d aṣeḥbi. Yenna-yak yiwwas, ṣṣbeḥ i lefjer, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yusa-d ɣur-sen, yenna-yak dima yesteqsay-iten ma yella win yurgan lḥaǧa, ma yella win yebɣan lḥaǧa, ma yesteqsa-ten ass-nni, yenna-yasen ma yella win yurgan deg-wen lḥaǧa. Ssusmen akk. Yenna-yasen nekkini urgaɣ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeḥka-yasen-id targit, anda d-yusa Ǧebril, iwwi-t, iwala kra n leḥwayeǧ, amek lɛadab i ǧahennama, u iwala kra n leḥwayeǧ diɣen i lǧennet. Gar wayen iwala Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iwala yiwen n lɛebd, yenna-yak مستلق على قفاه, lqafa d wagi, مستلق على قفاه, wayeḍ nniḍen, yenna-yak yewwi-d lkullab, فيشرشر شدقه, s lkullab-nni, ad icerreg lḥenk-is, ad icerreg منخاره وعينه. Ad yuɣal ar lǧiha nniḍen s lkullab-nni, ad icerreg lǧiha-yagi, tagi, lak d tiṭ-is, melmi iselk lǧiha-yagi, ad yaf lǧiha-yagi tuɣal akken tella. Ad s-yuɣal. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessikid. Melmi tt-isellek, ad yuɣal ar tayeḍ, isellek tinna nniḍen, win argaz-nni ad yuɣal ad icerreg lǧiha-nni nniḍen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi t-yesteqsa, yenna-yas: "D acu-t wayagi?" Yenna-yas: "Wagi d lɛebd iskiddiben. Wagi d lɛebd iskiddiben i ddunit-agi." D-iniɣ Ccix, بارك الله فيك. زادك الله علما على علم. Kunwi, ad wen-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen. Ad wen-ibarek Rebbi. يعطيكم الصحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.